Voz. Había unha vez un lugar lexano lexos das cidades e da contaminación. Chamábase o Reino de Compot. Era un lugar fermoso cheo de maravillas que poderían impresionarvos. Alí, cando botabas algo a reciclar, parecíalles unha festa. Pero tamén alí vivía un mago moi sabio, moi, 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 moi grande, que chamábase o Mago de Compot. E alí tamén vivía un mago, unha bruxa. Carla. Vamos, que teño que. Onde estou? Que fago aquí? Por que estou aquí? Pero, que ha pasado? Pois non sei que facer. Vaya. Que susto! Hai un camiño por aquí. Vou seguirlo a ver que pasa. Ese camino que ves, ese camino a seguir. Anda, corre, sube o brinca, síguelo sin descansar. Ese camino te va a llevar a donde quieres llegar. Amarillo es el principio, es amarillo es el fin. De a volta verá mago al mágico mago de Oz. Es el más sabio mago que hay que nadie conoció. Su fama de mago se divulgó por todo el mundo de Su magia. Oh, por qué? Hola, hola, hola. Hola. Quen eres? Como te chamas? Son home de papel. Máis ou menos. Bueno, vamos. Ten 28. Ese camino que ves es el camino a seguir. Que no, non o sei. Imos despois. É impresionantemente grande. Tes razón. Sentados. É xenial. Pois sí. Bueno, pois aquí rematou o camiño. Certo. Vamos preguntar a esa señora. A ver se sabe algo. Hola. Hola, rapaces, que vos trae por o mundo da reciclaxe? Pois é que Que non me teñades medo. Eu quero volver a casa. Nós necesitamos inspiración para facer Inspiración! Xusto, xustiño, o que teño eu metido na miña pócima. Esperade que vou por ela. Es que dame máis as pilas. Aquí está. Só lle teño que facer o conxuro e aquí atoparedes a inspiración. Demos culebras, sapos e ervas. Cheira. Bebedes a brevaxe e teredes unha boa viaxe. Vente, home de papel, vente por aquí. Bebe. Isto dáme malas A sorbos pequeniños, non te atragantes. Pero bebe, home, bebe. Túa inspiración, home de papel, está no contedor verde. Xusto, xustiño. A mí está tan ao fondo. Alguén máis quere inspiración? Inorgánico. De plástico, perdón. Bebe, non deixes nada co do fondo, é o que máis inspiración trae. Bebe! Rico, eh? A inspiración do home de plástico está no contenedor azul detrás da tapa. Alguén máis necesita inspiración? Alguén máis? Oh, sí, peor que a mí. Home orgánico. Quédache aí un pouco ao fondo. A túa inspiración está no contedor amarelo debaixo das rodas. O lixo cada un donde queira tiralo. Conseguino. Pero non viñan catro. Non viñan catro. Sí. No. Alguén se está escondendo. Sí, ahora sí. Bien. Bien contigo. No nome de Compós! Que está pasando aquí? Os teus amigos. Quen son os teus amigos? Ela, el e el. Oh, e que fai este aquí? Non está no lugar adecuado. Cada un tira o lixo donde quere. Pachi, Pachi. Que che trae aquí ao reino de Compós? Ando buscando inspiración para a nosa táboa. Inspiración! Oh, divina palabra. Sabías que a inspiración tes que buscala no sitio adecuado? No contenedor adecuado. Estabas errado, corazón. Ven comigo. Voute levar ao teu contenedor, que é donde atoparás a inspiración. Eh, Pachi, Pachi. Unha bruxa que vive no reino de Compós. Chámase Urbacelia. Pero vai. Nuestro. Ven por aquí, filliño. O que tes ti é unha falta de inspiración, porque claro, hai que saber reciclar para que a inspiración suba polo noso corpo hasta chegar a límites insospechados. Proba a reciclar. Sí, proba. Oh, notas algo? Notas algo? Noto Que sube? Contenedor azul, papel. No, sí, igual. E ahora notas algo? Sí. Notas? Proba a última vez. Ai, sí. Vas a probar se a inspiración sube polo teu corpo. Proba, proba. Enséñalle como se fai en Compós a inspiración, por favor. Oh, maravilloso. Estás aumentando. Estás precioso. Dorothy, ¿a que sí? Vamos a mezclar un poquito de salsita, porque claro, estas cosas si no se embarronan bien. A ver, prueba, prueba. Oh, tengo visto cuadros bien peores. Vamos a darle un toquecito cielo. ¿Qué es lo que te falta, mi mundo? Mírame a mí, soy cielo. Dale, dale. Precioso. ¿Te gusta, corazón? Hemos visto cómo la inspiración ha subido por encima, desde los pies hasta la cabeza de ese chico. ¿Sabéis una cosa? ¿Eh? Que falta a miña tira. ¿Pero qué fa? ¡Oh, Pachi! ¡Pachi! ¡En el nombre de Compós! ¡Fuera! Así quedou moito máis bonito. Gústache? Moito. Bueno, claro, é que ahora xa non é en blanco. Pachi! Me encanta, a mí estos cuadros es que se venden como churros en los museos. Bueno, vamos allá. Ya tenemos además una inspiración, Dorothy. A ver. Pero outra, está alí. Oh, pero que pasa aquí? Érguete, por favor. Que fas por aquí? Pois Ya pasaba aquí. Verás, a mí gustaríame atopar inspiración para tamén construir cos con el plástico. Ah, inspiración divina. Ti querías fabricar la Catedral de Santiago. Non, prefiro facer outra cousa. Cousas máis pequeñas. Sí. Creo que tenemos el sitio adecuado para ti recobrar tu inspiración. Vamos aquí. A reciclar cositas. Oh, plástico. Sí, sigue, sigue. Que fácil. Oh. Algo me sube. Proba, proba máis. Plásticos por aí tirados por todo o mundo. Sí, xa teño moitas ideas. Notas que te sube? Proba, a última. Ahora. Oh. Vamos a ver. Tenía casualmente por aquí unos plásticos que a lo mejor te sirven para hacer alguna cosa. Prueba. En el nombre de Compost. ¡Oh! Bueno, xa me podo marchar. Que fai Saúl? Quen falou? Oh, que marcheira por aquí. Sube, sube. Ven aquí, anda. Oh, no, Pero que marcheira, este rapaz. Non pode ser. Que che pasa, filliño? Quero facer algo. Esa voz tan rabiosa, que che pasa? Por qué? Porque eu quero facer. Queres facer cousas lindas coas túas mans? Sí, bueno, é fácil. Só temos que recurrir ao contenedor adecuado, que é o que nos dá inspiración, que sube, sube. Ven por aquí. Fíxate. Este é o común contenedor orgánico. Oh, casualmente. Oh, proba a reciclar. Notas a inspiración? Sí. Nótala? Sí. Ah, estou notando a inspiración deste rapaz. Increíble. Vamos a probar. Porque ti tes alma de escultor, por lo menos. Probar, a ver. Que se che ocurre facer? Que se me ocurre si non Sí. Que vete pola naranxa. Proba, proba. Impresionante. Estamos vendo a transformación dun ser que non tiña inspiración e agora tena. Fixádevos. Estou da bruxa hasta arriba. Toma, clava aí. Impresionante, filliño. Pero que es esto? En el nombre del autor. Esto es la inspiración pura y dura. Esto vale por lo menos 6.000 euros. E non lle os vou botar, claro. Solo faltaría. Bueno, pues hasta aquí o meu traballo de hoxe. Canto é? Que pasa, Dolores? Que eu quero volver a casa. Queres volver a casa? Sí. E onde vives ti? Onde vives? Cal é o teu fogar? O meu fogar está en Ferrol. En Ferrol? Oh, que lonxe. Estamos en Compós. É que, oh, estamos moi lonxe. Casi por Pontevedra. Pero alí está a miña familia e os meus amigos. Bueno, pois non sei que podemos facer. Podemos facer algo? Aquí o único que en vehículo de transporte son eu. Burbaceria, estoy harto de ti, tus maldades. Muy harto. No me dejas otro remedio. Por los poderes de Sogama. Y por las tres R. Reciclar, reutilizar, reducir. Lo siento, querida. ¿Quieres otra cosita ahora? Los poderes del mago. Ai, que fago eu cunha capa negra posta? Que cosa máis horrible, negro. Con los poderes de Sogama. Negro no. Pelota flojo. Oh, teño unha gana de reutilizar, reciclar e reducir que non vexas. Estás mintindo. Que estou Los poderes de las tres R. O que quero ir a Sogama a aprender máis. Non é mala idea. Sogama. E ademais Un reino cercano. Como son a única que ten escoba e agora podo transformar en moto, penso que podo viaxar máis rápido. E de paso acerco a Dorothy a Ferrol. Sí? Te atreves, Dorothy? No. Prueba. Non creo que poda ser bo. Sí, mira, vamos a facer unha cousica. Esta verruguilla por aquí. Esta por allá. Ai, Dorothy. ¡Ala! A que está máis linda. Bueno, Bueno. Vámonos, entón. Arranca la escoba. Chicos y grandes, lo pueden hacer. Planeta Tierra te lo va a agradecer. Reducir, utilizar y reciclar. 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 Ya no puedo más, mago. Bueno, hasta aquí estamos. Me voy a mi reino otra vez. Bueno, adiós, Dorothy. Encantado de conocer. Bueno, no olvidéis, y esto va para todos, reciclar, reutilizar e reducir. Chao, corazón. E agora vou volver. Non está nadie. Estou soa. Aunque a verdade, este día ha sido impresionante. He conocido a un montón de amigos e he estado. Sí. Que facéis aquí no patio? Veñan para clase, veñan. Vamos. Bueno, que? Hora de ir al gimnasio, vamos. A que esperáis? Vamos, venga. Mureando ya, vamos, vamos ya. Ah. Vamos a contarte una historia donde tú eres capaz de salvar el planeta. Como un superhéroe genial dispuesto a separar las latas de las botellas. Vamos a dejarnos llevar para aprender a volar al reino de la ilusión. Vamos a escribir en el viento una nueva canción. Y ahora vamos a reciclar por un planeta mejor, un mundo para soñar. Y ahora vamos a reciclar.